片哦，kawan，這樣哦，kawan。為了到Motor kau tu nanti malam kalau kau tutup pintu jangan kau lupa dorongnya ke dalam, jadi orang haus, haus, haus. Apalagi ada band di anu tu, di Blue Band. Di Setiba. Untung banyak moko. Ayo, mau untungnya, kawan. 頭先Aisyah問𠊎運動無樣个呢？Aisyah問𠊎運動無樣了，kawan。這𠊎講你聽啊了，這成時間落嚟來邊个肚裡了。Jadi自家毋會知佢運動毋運動，intinya這下有少做，做个鐳減多先untuk自家養自家肚屎樣啊，毋會講佢運動atau ndak運動啊樣了，kawan。無鐳恁苦，kawan。無鐳係鄉人係蠻該哦，kawan。自家毋會講佢運動个了，asal pokoknya。下个車頭頭先啊。食菜乾啊！Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini. Hei. Aduh, itulah. Barang bongkarnya lagi nih. Tadi mah saya ke pasar juga, bantu kawan saya turun itu, ganti itu. Dari mana? Naikkan mesin tuh. Hah? Dari mana yang kemarin tuh? Kemarin nggak ada. Kemarin kan bukan masuk sini. Terputus lagi tuh. Bisa dicat samping-sampingnya. Bisa, itulah. Coba mau di itu, dilapis semuanya. Secara langsung nggak? Yo, tahu, tahu. Tahu deh. Bener-bener nggak secara langsung ya? Jangan sia-sia. Mana ini baut-baut transmisinya, baut mesinnya semuanya dah lepas-lepas semua. Nggak ada lagi. Kalau ada baut pasang lah, Pak, ya, kalian. Ada tadi saya suruh Jackie, Jackie yang belinya. Iya. Mana dah lepas lah, bang dah main terus, bang dah putus. Kemarin ada setengah, separuh, suruh dia las lah, nanti, nanti, nanti. Udah melarat baru dia lasnya. Udah melarat lah. Putus total lah, bawa muatan tahu mobil kerusak semua. Bilang dia. Ya, memang ini tuh. Kan minta sewa-sewa, anu, pakainya. Asal kau rawat-rawat, bilang dia, Bang. Bilang nanti, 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 akhirnya melarat lah. Ya. Yalah, bagi-bagi waktu malam di sini ya, barang gaya. Kalau siang luar kan. Nggak gini. Kan sampingan kan. Ini kerjaan luar juga nih. Yang, no, khusus yang mana yang kades kemarin tuh? Saya punya dia sama juga kayak gini. Dia malah mesinnya terjatuh semua. Dia kan mau kontrol baut-baut ini, seminggu sekali kontrol, lihat bahkan. Bang jalan terus, ini mah jalan terus begini, ini keropos lagi. 該清楚，清楚佢愛屙囉，愛斷囉，kerja sampai jam berapa，龍。這趟車愛做佢天光啊，愛做佢天光啊了。韶早朝晨个人就愛用哦啊，jadi幾多點幾多點好了。係講愛做天光好，乜天光好了樣啊。Jadi愛對分佢愛做事个車。頭先話， 𠊎都無辣椒，無辣椒𠊎都去鋪頭買這辣椒話講到了。Jadi𠊎朋友都惹𠊎朋友，𠊎朋友都湊𠊎拆啊十零擔嘛。無事拆到一身係oli，拆啊10 bujur啊。十零擔10 bujur啊。𠊎這做天光無人敢罵𠊎，麼儕都毋做得罵𠊎啊！ Jangan sia-siakan。 你來講會有做無了？𠊎這做天光个，無人敢罵𠊎，會愛吹平平平平，無人罵𠊎。係叫啥罵𠊎了？少做紅心腸了，𠊎三個細伙了，全部啊𠊎喊佢去个，麼儕罵𠊎，𠊎都喊佢个一頭鐳少做。啊，啥麼儕罵𠊎啥了？啊，啥佢講，啊，無人知吵人呀？哦，𠊎好，𠊎講，𠊎毋會做緊不呀？毋會做麼个吵到你，tapi你少做啊，你愛分𠊎細伙讀書鐳無？𠊎講，這樣問題。驚麼个？有麼个好驚？ Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Kalau𠊎無食到酒，𠊎都仰恁佢啊。Tapi係講𠊎有食到酒，該頭那時間𠊎有咧吹吹爆都無夠。 Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. 頭先來个都RT啊。Jadi這个老弟車。頭先來个貨了，都RT啊。 Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Nggak kelihatan kan itu? Hah? Gelap kan? Kelihatan. Kan ada lampu. Tadi Robert ada datang. Robert, apa katanya? Dia bilang, "Yang mana yang jelas kemarin?" Saya bilang, "Saya nggak tahu." Hah? Yang kemarin dilas tuh lah. Saya bilang, "Saya nggak tahu, kan bukan jelas di sini, kan?" Yang mana jelas? Kan belum pernah lihat. Entah. Mungkin dia pikir ada dilas kan? Kuat nggak pakai plat besi ini loh? Hah? Kuat. Jelas. Soalnya kropos tuh mau di permak. Yang kropos cuma nanti putus lagi dia tuh. Yang kropos. Soalnya kropos kuat kan tuh. Nanti lah mau lihat yang kuat ya. Banyak juga yang nonton ya. Tadi kan, saya sepakat beli ini kan. Lalu ketemu situ, tadi pas saya ke pasar, kan beli ini. Ketemu suami situ ah, siapa tuh, Umi itu kan. Oh. Lalu dia bilang minta tolong, mobilnya rusak, mobil kawannya. Tipis main ilung. Isinya tuh. Harus ini tebal ya. Nanti kalau dia ada di itu kan ditimpa, nanti kan dilapis lagi selapis. Soalnya sasis ini kan nahan beban dia kan. Nahan beban gitu. Udah lama mobil orang ni ya. Apa kata Robert tadi? Nah, dia bilang mobil ni bah mau sering dirawat, dia bilang mau sering diperhatikan, mana yang nggak betul bah mau dicepat-cepat lah, nanti takutnya makin parah, dia bilang gitu. Out lah, dia bilang gitu. Mana lah mau rawat? Kok saya bilang sama dia, kira-kira murah kah biaya mobil, saya bilang. Sementara tadi dah saya bilang lah sekian jak, dia bilang mahal. Aku bilang, oh, mana meh, aku bilang. Standarnya gitu lah, aku bilang. Namanya las, saya bilang. Kalau di pasar sana, mereka dua tenaga kerja itu mau mesin, tukang las lagi, itu lebih parah lagi nanti. Paling ndak dia ada, paling ndak lah 1,5 juta gitu. Dia bilang rawat mobil. Sementara kita baru mulai usaha kerja. Mobil ni dah habis 12 juta long, saya habis buat mobil ni. Serius, Bang. Serius? Baru deh. Banyak mobil ni, tangki ganti satu set. Satu ni, tangki ni ganti ni. Oh, diganti tu? Oh, beli baru 1 juta lebih tangki itu. Ini tangki pesan ni. Tangki lamanya kemarin ada ndak? Hah? Tangki lamanya? Sama dia ada jualnya di Simbang. Ganti tangki, ganti full pump. Saya buat mobil ni. Makanya kemarin kan mobilnya di rumah aja mobil tu. Jadi bangkai. Saya Ya, yang kemarin sebetulnya tangkinya kan ndak usah kau ganti. Lalu? Diganti lantainya aja. Gimana ganti lantainya? Maksudnya gimana? Soalnya ada karat balung. Udah karatan. Iya, bisa diganti lantainya. Dia tu, Bang, tangkinya tu, Bang, dibelah, yang atasnya kan enggak kan? Ah, yang pakai tu, Bang, yang diganti tu bawahnya. Ya, bagus ganti satu. Gimana ganti bawahnya, Jak? Bisa biasa ya. Bisa kayak gitu ya. Kalau ganti itunya paling 500-600. Besok pagi dah bisa jadi dah, Long, ya? Dorong dulu ya. Dorong. Bak mana? Bak atas itu. Iya. Yang depannya bolong tak? Tak bolong lihat tuh. Nah, mobil robek memang dah rokok. Nak rawat-rawat, alhamdulillah. Mobil dah kayak gini, mana dah banyak biaya. Bannya habis. Ini ban. Ini ban. Tadi bautnya ada beli kah? Ada. Pasang baut ni. Menambah mesin. Kalau tinggi kayak gini, pas mobil. Ya, harus tinggi dia. Yang jujur tuh tinggi mobil. Enak sih kerja malam dong ya, santai dong ya. Iya. Dingin bah ya kan. Sebenarnya sih ndak juga enak. Cuman gelap aja kan, beda lampu sih. Kalau banyak duit mana bah enak. Gua memang ndak ada duit. Ya kan? Kalau kerja malam kita santai, dingin bah. Iya. Ndak juga panas gitu. Yang sebelah sana tu belum, bila sama Pak Putri. Yang lepas lagi tu, bah. Putus lagi tu, bah. Iya. Yang sebelah sana, bah. Iya. Nah, kalau ini yang belum masuk lagi lah, yang sebelah sana tu, yang putus lagi tu. Nggak kuat lah. Coba pemain lah Pak Putri tu yang sebelah sana tu. Sebelah tu. Putus lagi. Loh, punya siapa empat mobil tu, loh? Punya saya. Jual kah? Mau jual. Berapa? Kalau dia semua berapa, loh? Kasih 5,5 juta aja. Oh, di mahal ini. Itu kalau bikin baru itu 7 juta lebih ya. Itu bahannya tebal semua. Itu bukan plat tipis. Kau mau kah? Kasih 5 juta pun ndak apa, wah. Itu platnya tuh 3 mili punya tuh. Platnya? 3 mili. Biasa yang orang bikin pakai 1,2 itu aja masih 5,7 juta. Masih tebal inilah. Ini. Ini 2 mili kali. Ini 3 mili. 3 mili. Kalau ini, Bang, sasis ini, Bang, 1,2 dia tebalnya. Dia, Bang, ini empat kali lipat dari ini. Tiga kali, tiga kali lipat. Itu, Bang, di waktu itu, Bang, yang mobil saya dulu tuh kan, tahu kan? Yang Mega Carry itu, Bang. Tahu. Yang Carry dulu, ah. Pakai besi apa namanya tuh? Enggak gini tuh, lu bisa kali buatnya. Bikin apa? Pagar. Cepat patah. Patah kah? Mana patah? Pakai muatannya kan. Kalau pakai ini bagus pakai pipa yang bulat. Nah, kalau bulat, pipa yang bulat dia kan bertelan-telan gini, telasnya. Dia nggak bisa itu. Ini korek saya cabut. 無命哦，kawan。這樣哦，kawan呀。Apanya?做事係話，無變哦，板，盡樣板。佢佢講，頭先佢講了，叫𠊎哦，叫𠊎喊个for las樣。Las atau tiam斷忒，las就斷，打las兩日斷忒，生係一日斷忒，一日斷忒。Aduh，自家毋會恁佢个喏。該車頭又無拆，無買幾擺，先用點點點點落去啊。一點就三四百千，三四百千啊。該佢喊到該把車半日正買trafo las个人。Halo, selamat malam semuanya. 做bengkel先用啊。10日啊，10日閹九豬，9日無豬閹。這个bengkel个生事，先用啊，kawan。頭先佢敢講，該貨敢las，下下佢敢喊該貨las。這今晡日个車頭啊跌下來哦，跌下來時，到時佢用个索塔塔來。毋係朝晨，12點零上1點。Jadi係兩班講到kawan，該根本算到，本个朋友該都有个啦，該就係佢有多多少少las蔥花樣个啦。Las蔥花叫家己搭，一散樣搭个樣。Asal今日las話燒做湯个，今日las燒做湯个。你叫開咧，𠊎來割手。講到尾佢las到，你las會分無佢講。佢用个恁笨个鐵皮，佢用个恁笨个鐵皮講，las到2日都還斷忒佢講。啥3日，啥2日。也las有三四百千，三四百千佢講緊。Padahal佢先定𠊎tolong佢哇。𠊎有个tolong佢，恁樣啦。Jadi自家kan毋會講，自家毋會講壞人个事啦吼。自家毋會講壞人个事啦，恁樣啦吼。意思，這貨家己las个啦。該把該本日正買trafo个人啊，佢兩班曉las分啊，樣形啊。係講該跈𠊎做，人幫𠊎吂曉分佢做這樣个事情樣。該本日差日正買trafo las，就問佢還曉點蔥花，都點，都點，都點，佢都來車橋都用點啊，曉分咯樣。過了該pembakaran該las嘢啦，佢燒到啊，五隻，五隻過了生鏽，生鏽啊。Jadi𠊎看佢，佢曉las个，毋曉las个人吧。Jadi該pembakaran las嘢啦，自家吧，知了个樣形啊。Jadi𠊎講，kalau係該𠊎las吧，𠊎分你jaminan 3隻月啊，係佢會斷死𠊎講。係3隻月斷忒，你翻拿轉來，你都喊𠊎翻做佢，𠊎吧，毋使翻拿一半鐳了𠊎講。因為到做這車橋吧，自家知个inti，inti也未得了。Jadi毋曉hanya凊彩用腳个斷啊，搭啊，樣咧，你愛看个kekuatan曉乜佢，乜佢過穩个樣形啊。過恁多人个車橋个本日用个痛个，間juga乜个車台灣跌下來juga。毋係hanya一趟，該自家做了，𠊎就講100趟了啊。Jadi佢問𠊎tahan無，還無該貨間佢講該貨用啊，恁笨个鐵皮啊，還會斷juga樣。講該貨咧，用恁笨个鐵皮還會斷，tapi你用了恁破个，會tahan無？Karena佢kan毋知，這鐵皮kan3 mili鐵皮樣。你免到先貴了啦。Kalau自家算佢三條鐳樣啦。Cuman有兜人佢kan毋分明啊，kawan啊。自家tolong佢吧，佢juga無買分明樣啊。Kurang mengerti, jadi自家maklumin佢啦吼。Karena佢kan毋係bidang bengkel个人樣啊。Kalau像佢拿去鋪頭做啊，你燙車啊，變會變三四條樣。兩班變三四條你條，kawan。頭來第一，佢las貨人，佢las貨人啊，佢都愛用个整車頭人嘛。整車頭人該係拆个車頭，拆个車頭啊，該上个車頭，該下个車頭啊，佢都一條一條樣啦，佢上下下下樣啦。啊，該滴啦，無做意思樣，hanya拆个車頭人嘛，都兩條鐳哦。Kalau該las个人，該las个人，kalau係講該做las个人，佢个人較冒險，atau sagung，佢殺2日吧，berarti都200千，算佢250千一日啦。係佢做兩日，berarti都500千个工錢啊。Ndak mungkin話該頭家話曉領到兩條半，setidaknya話該頭家話最無領佢三條半啊，樣形啊。Karena頭家kan愛賺到juga ya，佢bahan落去佢樣算啊。啊，jadi生下自家講自家開bengkel啦，樣个啦。Hanya sekadar untuk試著有落，有落試著𠊎就做到有好untuk來買油鹽味精啊啦。就好了，樣形啊。自家話毋係講untuk做來發財啊。𠊎算佢條魚啊咧，就恁貴个啊。𠊎免到五六百千咯。佢个las一輪嘛400千，las兩輪嘛，正啊350千，都700零千。Las五六輪落去幾條啊。Tapi幾條吧，五雙一隻月樣。Tapi𠊎las一輪吧，條魚吧，本事jamin分佢garansi三隻月會過好啦。這Gran Max車𠊎biasa一下做个車橋吧，rata-rata吧，年，本年吧，還無斷。Terkecuali佢拍糖斷个用電啊，係講bekas𠊎las佢个無斷。因為自家jam terbang吧，夠了樣。𠊎las斷个Gran Max還過凶，這juga有恁凶，兩年零哦，還無斷啊。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Jangan sia-siakan waktu dan kesempatan. 你有儕有樣細貨，這切無分你學bengkel个，kawan。你有儕有樣个有細貨，這切無分你學bengkel。恁貴嘛？也有樣个有細貨个，無分你學bengkel个樣啊。做到再無零散落个狗嘛樣子樣啊。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. 你个曉割鐵个人，啊，會拈無个死啊，無拈啊。毋係哪隻哪啊？你看𠊎講个會有影無咧？𠊎跟你做，𠊎做你通車，𠊎做幾好。係講有人來搣𠊎啦，𠊎就用這鐵錘錘个頭那錘爆佢。𠊎就將把用這支鐵錘啦，𠊎錘个頭那啦，𠊎錘佢爆啊！啊，煞有人來亂𠊎樣啦，𠊎做佢好你同下。佢來罵𠊎啦，佢會講罵个話啦，𠊎樣樣佮佢拗，佮佢相拗。Kalau佢kasar啦，𠊎用這鐵錘錘个頭那錘爆佢。意思講有tindakan anarkis樣个啦。該个人來罵𠊎啊！自家毋係門檻狗了，kawan。自家人了，毋係門檻狗啊。呀。東風啊，kawan。東風啊，這，佢會轉西風啊。西風啊，佢會轉南風啊。南風啊，這，南風這，佢會轉北風啊。該天來考你啊，sebenarnya嘛，啥該天來考你，考一隻人啊，佢在看你个kesombongan在位斷樣啊。係今日𠊎做𠊎頭那緪緪樣了。𠊎做𠊎頭那緪緪樣，有人教𠊎了，𠊎一下鐵骨𠊎較飽个頭那。𠊎就用个腳坐過去。Jangan sia-siakan waktu dan kesempatan hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi.係講你有鐳，有人講也會；係講你無鐳，分人看衰。啊哈，啊哈，你兜是愛分明。係講你有鐳，有人講也會；係講無鐳，分人看衰。像往擺啦，kalau係講像往擺人家講个話啦，佢講，講麼个哦？講kalau係講有鐳都有親，無鐳無親啊，佢講啊。Tapi係講untuk今下𠊎來講啊，𠊎無佮你講有鐳有親，無鐳無親个，𠊎無屌死佢面道理哈。Kalau untuk分𠊎啊，untuk分𠊎樣形啊這下啊。所以佢兜三分𠊎親戚啊位啊，這世界人啊，這滿都拉又佮𠊎親戚，這高樹人又佮𠊎親戚，番人又佮𠊎親戚，過來唐人又佮𠊎親戚啊樣，這全部啊，全部𠊎親戚樣。像往擺人kan樣講，講kalau有鐳都有親樣啊，講無鐳乜無親啊。𠊎爸無講佮你講有鐳佮無鐳啦，有鐳無鐳，有親無親樣啦，隻隻無屌死佢面道理哈。哦，韶早，韶早，Angel賽彭韶早，𠊎寄分你100千，𠊎搭分你100千，無恁多，毋曉分你恁多，cuman你乜知，這兩个左右一趟車，jadi𠊎个niat，𠊎分你啦，𠊎就搭分你100千哦，韶早。Jadi該分你，𠊎个live edit kan，韶早𠊎transfer分你100千。𠊎有鐳吧，𠊎tetap，𠊎像𠊎有呀，kadang𠊎像𠊎本事都分你，切分到你家，都無計哇。因為𠊎有個簽字个人啊，樣形啦。kampung Tuli生活乜恁好啊。𠊎有做鐵門，就辦這鐵門該本日个，啊，該咩啊？Sebenarnya這請𠊎領佢條板个，𠊎聽佢仰講了。Jadi，生下人在盡會在過人樣个啦。自家試著有一個，有一個rasa tidak tega樣个kawan。做做𠊎間算佢條板恁樣个啦。條板係，佢講，佢講，會條板貴个吼。𠊎這把，𠊎算你恁便宜哦，𠊎講。Kalau係講你，mungkin你嫌撇沙啦，𠊎講啦，𠊎毋知啦吼，𠊎講。Tetapi係你嫌撇沙，𠊎講佢把愛喊个用个整車頭个人juga。Karena个整車頭个人吧，佢愛拆佢个肚落，意思sangkut，sangkut，sangkut，會sangkut到啦。啊，該把你把愛分个整車頭人鐳，𠊎講，過來佢las个人吧。Misalnya，misalnya佢las个人，會700千來講，atau 600千來講，佢頭家話最無个，佢領到一條了樣啦。你車頭愛拆來講，該拆車頭人吧，𠊎講話最無吧，佢上个下吧兩條，𠊎講，佢下連無个車頭跟一條，該佢頭上去吧一條，jadi吧最無吧愛三條，𠊎講。Jadi𠊎吧untuk一個keringanan分你，𠊎算你條板了。Tetapi𠊎吂有鐳好拿分你喲。𠊎吂有鐳，𠊎講𠊎看會借鐳先喲，𠊎看借到鐳無，𠊎做麼个𠊎毋會愁你哪喲。你先共𠊎做，做好勢，少做，係講做好，少做𠊎看下會借鐳，𠊎借分你。借一半个工錢个意思恁樣講到了。Jadi係sebenarnya頭先𠊎跟無辣錢哦，樣係啦。無辣錢了。過來个風kan juga無了kan。𠊎都意思講哦，靠天分親戚吧，講到了。毋係靠天，次次樣形寄信來了。哦，𠊎講無麼人吼，𠊎講你曉得分𠊎200千無，𠊎講𠊎買包辣椒个，𠊎講少做𠊎手辦樣，𠊎講少做啦。意思你通車吧，少做佢就會好了。少做啦，佢就pasti會好，會曉出了樣个啦。𠊎今仔今晡日𠊎像𠊎做佢天光做佢好。Jadi，吂知个啦，吂知佢打分別隻電話分講下來个啦。講下來講，自家都無用个人了，恁樣个啦。啥，佢話講，講自家个家庭都會聽恁樣个啦，kawan。講該樣个人吧，你無哪會插手佢，等佢死死佢樣啊。等佢死死佢，kalau佢恁樣形，恁樣形，嘎嘎咧咧吧，敢敢對佢，敢敢用棍敲佢。你也買幾百千七恁樣形。該搞个無好个，你就該有好个啊。只有啊，seharusnya kalau佢係講曉代表做自家个阿爸个人樣形啦。Seharusnya吧，kadang佢juga kan養了有細貨个人了錯，kawan ya。Seharusnya吧，佢分一個contoh yang baik。哦，這貨佢會樣形，atau會樣形買東西。你爸吂好langsung講，毋好你這貨都就恁無用个，應該看破佢無用个人。Jadi上下了，自家會講到了。講到這個，上下自家講到啊，就盡麼个哦，就盡滾啊樣啦，盡滾啊。啊，自家毋係講愛講樣啦。Tapi𠊎就講到了，就盡麼个哦，毋知，上下sebagian人佢聽个啦樣，你會恁牙樣吼，你會樣講話樣啊，這意思講𠊎啦。往擺這貨啊，juga係講愛拿來講啊了，愛拿來講。自家佢苦到个之時候啊，自家juga試著看待了佢个人啊，樣形啊。Tetapi𠊎意思能夠講，毋會講壞了个好處啦吼。Tapi setidaknya話，自家莫講到恁遠去樣形啊。毋使要講到恁遠去个樣形个會啦。Masa曉代表自家阿爸个人哦，還恁樣講電視會啊。講來意思摎一個cara untuk摎menghasut人个家庭樣形啊。佢話摎佢親，karena像人个東西，kalau像𠊎跟別人个時代樣咧，个時代啊啦，兩班个來了，樣摎佢親親情个人樣形啊。Cuman你都無相干啦吼。對上个天上這个講个天來了，毋會出門之路先樣形咯，个天嘛，毋會咬人家个橋，个天毋會噴人家个火了。Jadi𠊎愛鎖你鋪頭，鎖你鋪頭時，𠊎都想去該朋友家尞，𠊎看想愛去𠊎朋友家裡biasa kan，喏，撿上包辣椒个樣啦。這辣椒kan，一包辣椒kan200零千。Jadi，都無去成，都格格都𠊎朋友，𠊎朋友，啊，阮佇半路个地方有人家斷閘樣，該閘鈴鐺斷忒樣，斷忒時，為了該有人啊，該七閘啊，該七閘个有人嘛，寫手樣个撐樣行个，你去搣佢無樣。Jadi，自家想愛佮佢講時講聲話，karena𠊎想𠊎有隻機會了啦。有隻機會了，jadi，這天救𠊎了，樣講落了，算了，這天救𠊎啦呀。𠊎都去搣話，搣到kan，𠊎都到setidaknya搣好，愛水無話，算轉有一包辣椒个，atau上幾多鐳樣啦。該juga毋曉算到恁貴啦，kan啊，paling算200千樣啦。算200千kan買毋到辣椒。算200千啊，都買毋到辣椒。Jadi𠊎都算佢200千啦，毋會算佢恁貴啊。同𠊎翻數完全，𠊎講kawan，𠊎講。Jadi頭先該个事，𠊎都算佢200千，𠊎講。Jadi lewat到你，𠊎講𠊎分你5萬盾了，𠊎講。過你200千吧，𠊎講，𠊎分手你啦，𠊎講。𠊎講，𠊎意思話你有辣椒無？𠊎講。佢kan正車頭个人，karena生啊，𠊎kan啊，該滴，家己𢯭手las頭樣个，講有个有个講。講你撿去用了，講毋使講。講毋使，毋使還鐳講，毋使還鐳啦，意思hanya買菸分佢，kan佢介紹分𠊎食啊。佢介紹分𠊎食啊，佢意思話hanya untuk撿菸鐳子樣啦。Jadi𠊎像𠊎親舅樣啦。Langsung該200千𠊎分手佢樣啦，𠊎毋怕你撿起來，𠊎講。Jadi，佢問𠊎做麼个生事，𠊎話有滴下現車頭juga，𠊎講。Sebenarnya𠊎話毋肯去搣家頭先，𠊎講。因為𠊎願意个人來來去去，來來去去啊。頭先這車主kan來來去去，佢kan當久來下。Jadi𠊎運正話正到上來6點半咯，毋係salah，𠊎正轉。你這个kesimpulan啊，這个kawan，這kesimpulan你會仰講落啦？像人翹啦，人一翹到个之時，或者人一落難个之時啦，𠊎翹完全無親無戚，你相信啊？毋知自家無樣个緣分也無樣形啊！毋知自家無樣个緣分也無樣形啊！所以這趟車幫𠊎做幾好，這趟車啦，𠊎硬做幾好。講自家服勢錢啦，這毋使有哪會想个講呢？Ya, intinya自家percaya diri ho. Apapun yang kita lakukan, meskipun dari一個kekurangan aja dah. Jadi jangan sampai kekurangan itu membuat kita itu lelah dan patah semangat aja dah. 𠊎毋會驚人笑，kawan。Jadi，這差毋多一個momen cerita啊，一個momen cerita，sehingga人落後个之時候啦。Jadi，自家會有mungkin dahulunya，了半現在這些愛做自家catatan了樣形啦，supaya話自家曉知。Tapi自家juga毋會試著這都menjadi一個beban啦，karena𠊎想起前往擺𠊎 berawal dari落這擺這歇，這kampung這歇啦，juga係無買東西个人。Jadi，這係仰形berdiri di atas kaki sendiri仰形啊。Jadi，有兜成下自家試著，有兜个，自家做起有兜，有兜个，自家曉看顧到來吧。Tapi係講你一無辦法講，講人家曉看顧到你吧，你相信無？𠊎講个話。這個做起有仰形啊，自家成下自家曉看顧到人樣啦。Tapi自家一無咧，吂講過人曉看顧到你，tapi這毋會做麼个。Karena untuk分自家來anggap這天來靠自家，anggap無緣分樣啦，jadi坐毋會熝佢樣形啦。Jadi自家都tetap adalah seorang pejuang, berdikari, merintis dari nol, adanya angka satu berawal dari nol, perjalanan 1000 mil dimulai dari langkah yang pertama樣形啊。Bahkan頭先𠊎老婆分𠊎罵佢，𠊎老婆kan，佢kan剪很毛。Jadi𠊎kan運做洗轉，做洗轉做熱心樣像oli樣个啦。Ya, namanya拆這兜東西，客家事kan tetap會拿好拆拆kan。Jadi𠊎轉下兜，叫先罵嘛。成下个人，ndak mengerti樣啦。Juga成下這條頭那前行了juga。毋係講karena自家，因為自家suasana个之時候memang無麼好啦，毋係自家心情毋好啊，个suasana無麼好樣啦。你毋想啊，這个人个東西terkendala到該masalah啊，佢都啥个問題樣啦。𠊎轉下頭啊。講假如你試著愛領人个事啊，你有領去做，你毋愛領去做吧，莫來領，莫來插樣啊。今日話來來去去，來來去去有兩三輪咯。𠊎講今日講麼个？佢講毋係講來來去去兩三輪，來來去去1000輪來這bengkel這吧，𠊎都毋會驚佢，𠊎講。𠊎試著恁像毋知愛兩萬銀个啦，jadi sehingga吧，𠊎講毋係講hanya來來去去兩三輪樣个啦，1000輪𠊎都毋會驚哦啊。該驚个麼个呢？Karena自家kan有別樣个生死个哦，樣个啦。Jadi kakak，karena兩世上愛saling memahami个話呀。Bukan karena dari車主memang愛驚juga，車主juga愛驚，因為个車memang愛做洗車呀。Tapi自家吧，佢kan毋知个樣个啦。Coba頭先你做做，你拿分𠊎鐳，拿分𠊎四五百千樣个啦，𠊎kan毋會恁苦juga呀。𠊎有買个買了，tapi佢講，毋知會借鐳借鐳借鐳樣个啦。會該借哩借樣个，自家聽到就凊彩過啦。𠊎算佢，算佢頭半邊，算頭二，頭二樣，頭一好無樣，毋好毋怕兩个，毋會做買兩个講。Jadi，自家juga知佢个posisi个樣个啦。Karena自家juga識有車个人，識有無車个人个樣啦。Ketika該只時候自家會載貨，載貨自家會，啥kan會無鐳个樣，該鐳買手，買手係tiba-tiba斷煞个樣啦。像這車樣biasa會斷煞。這兜車本來做幾樣車个kan修鐵，修鐵，pokoknya買東西有修呐，修个生珠爆忒，佢頭个生珠爆忒。Jadi自家pernah merasakan樣形个，樣這條路咧，自家識行過樣形啦。Jadi sehingga tahun 300 tahun啦，300 tahun落啊唐人bengkel。𠊎都講佢聽啊，𠊎講，頭先時𠊎講，𠊎有鐳，做麼个𠊎鐳吧，分𠊎買東西買手了，𠊎講。有到吧，hanya六七萬盾。你講這个，講這个生珠吧，愛幾多鐳？佢講愛有兩百零千个。兩百零千大大，毋上300千啦，樣，paling 280啦，樣，還無算恁貴哦，樣。Tapi𠊎鐳吧，七萬盾个樣，七萬盾个呀。過了𠊎kan有減五，有減春，有往擺啦。無時講啊，這个个事實愛，𠊎幫你用鐳七萬零盾。過了佢个小檔个用春个，你都5萬二好無？𠊎講。對該隻阿哥咧恁好啊，算到佢度量咧，佢都恁ngerti咧。佢講無用啦，佢講。𠊎佮你做好分你，你生死，佢講，𠊎佮你搬手佢，𠊎佮你搬手佢，佢講咧。𠊎佮你搬手佢，搬你。Jadi像別人有想到𠊎，佢講。有想到𠊎咧，你乜來這了，樣來尋下𠊎了，樣啦。Jadi，𠊎都還佢該七萬盾啊啦，該七萬盾𠊎想還佢啊。𠊎memang想該油該入南了，入南了，jadi該毋使入油了。都毋會拿，佢講，這把分你做所費，買煙分你食到，佢講，該無鐳啊，佢講，還無還𠊎了，佢講，該阿哥真好啊。開bengkel開300順的啦。上下了，該別人啊了，該別人啊了，佢都還曉，還曉，還有落，吹過到，吹過到自家，還曉推量到自家，還曉試量到自家啦。Tetapi上下你莫搞salah啊，kawan。啊，自家想到，該兜人吧，比親戚吧，佢過親啊樣，係講都bagi𠊎啦，bagi𠊎，佢比較親戚啦，佢過親哦，樣變來哇。別人吧，恁少意思講到，愛為兩班看衰自家，愛兩班講自家樣形啦，講自家壞壞个个咧咧啦，別人个咯別人啦。Mungkin別人毋知自家个時代也無，atau𠊎知別人嘛，memang無樣形个，無樣形个恁壞个腦屎啊。像自家想起真嘛，想起真樣像𠊎細佬樣般哦。自家想起真正啊，搣到自家知道，啊，坐尾想到樣，坐，ya hidup hidup lah樣形啦，mati mati lah樣啊。Jadi自家毋會多pusing啦，juga自家melupakan semuanya樣形啦。𠊎毋知你哪儕了。Jadi毋會講到講去有鐳有錢，無鐳無錢啦，隻隻無吊死个面多樣形啦。𠊎係真刺激个呢。你通常愛做佢好，asal有人來亂𠊎，𠊎基本上打死人啊！𠊎用腳坐過去，用這腳坐過去啦。你看有腳坐哩，腳坐到這過个哪个？Aduh。樣啊，你還愛運，得翻箱个，堵落箱个。你門背裡箱了，翻運，堵落運翻箱个，當過箱个好了。好啦，做東西。東風啊啦，東風會轉西風啊，西風會轉南風啊，南風咧會轉北風啊。你真正受苦个，年頭受到年尾啊，年頭一下受苦啦，受到个年尾啊。像看該樹啊，毋會樣个哇，毋會錯了哇。該人咧走个命得啊，佢一隻嚴重啊啦，佢一隻點鐘，佢一日間有12時辰啊，樣形啊，一日啊啦，有12時辰，假如一年有12隻月，樣形啦。像這唐人个樹啦，佢煮出來啦，係毋會差啊。像你點係研究佢，點係看佢啦。假如係講人个啦，佢這一年个啦，該風點啦，係講有到有八隻恁樣啦，該烏點啊啦，該烏點，佢都有到四隻恁樣啊，berarti該一年12隻月。Berarti該人恁衰恁衰吧，都還尋到啊。特別係講佢个時生日日，佢个時辰恁樣啦，佢个時講到个時啦，該點鐘生了，該日子了樣啦。看佢燒賣燒賣樣啦。佢係講佢一年啊啦，佢九隻烏點啊啦，該烏點九隻樣啦。該風个咧，還有正三隻樣啦，這盡樣个吧？該老一个kodrat樣啦，kodrat啊咧。你莫相信話，你恁會做，恁會做啊？做到啊，毋係該來到這來，毋係該來到這來，該天煮了个哇。這烈火這，佢曉煮這樣个壽司摎鍋樣形啊。你識看該nasi个鋪啊，nasi个啦。Jadi，係講你一年九隻污點啊啦，你做麼个都試著盡毋好樣形啊。毋係做到啊，毋係該來到這來，毋係該到這，毋係該到這，𠊎試這年頭都緊啊啦。Dari awal哈，𠊎吂壞時啦，都𠊎叔姆壞，壞呢。壞時，其實好了啊，好時本過，𠊎細伙緊係用輪呢，輪來輪去，輪來輪去啦。Sampai自家做个鐳啦，搣到手啊，搣到手時，又好啊，好了，就一番做，做，做，變𠊎老婆了啊，變𠊎老婆kan，又無心毋好，該無心毋好kan，都好了啊。好了了，轉手本過買生意了，又本過𠊎啊，本過𠊎又落醫院啊，落醫院出了，曉做事啊。本過買生，又本過𠊎倈啊。Jadi一年了，暗了，這年个cobaan真正大啊。這年个cobaan啊啦，像有兜人就mungkin佢無本事過啊，tapi𠊎本事做，本事過下去樣啦。Karena𠊎試著了啊，自家苦幹个人來啦。Sesulit apapun, sesusah apapun, itu sudah menjadi𠊎个santapan sehari-hari樣形啊。所以往擺𠊎落這隻kampung裡kan，落這隻kampung裡，kan無juga無買東西。Jadi係講樣untuk樣做事，樣做天光天光樣啦，𠊎都biasa做了啊。Jadi生人話，memang愛拚了啊，人愛拚啊啦。Jadi𠊎kan織布，織布，織布頭織了布，帶𠊎老婆，就𠊎細伙一吂出月啊，正出月樣啦，吂有100日，正出月，40日，𠊎爬上雲頂高忒哦，雲頂屋𠊎放忒哦，該都請鬼个屋了。Jadi做做做有成年了啦，往擺搭地頭啊，搭地頭騎腳車。該之時係有講到啦，𠊎細伙kan樣𠊎大倈啦，而且𠊎想到落這隻kampung裡𠊎做麼个東西樣形啊，bengkel都無，無fit都無樣形啊。該時候，上下上下又搭oplet去出布頭，出布頭搭oplet去，上下試著有零食好做，做到lembur樣个啦，做lembur，忒暗都無無家了啊，該無家轉手啊。有時biasa識行路行過本10幾處啊，像𠊎這儕kan行路到布頭啊，十個幾處，12幾處，𠊎長時行路轉啊。暗晡咧，生下自家懶人个人毋識自家入布頭啊，佢看毋真啊，又騎人過，騎人過，煞人過樣啦。都有朋友家驚曉載自家啊。Jadi該之時候啦，該之時候𠊎試著無恁快去做人啊。做人真係受苦樣啦。後尾𠊎想來想去，該都無事，無事啦。𠊎都做當家，當家分𠊎老婆。𠊎講，你曉開，你試著有kemampuan無？𠊎講。佢講做麼个？自家做麼个先做開頭路个細細人，𠊎講。Jadi𠊎先救你先，𠊎講，𠊎先救你先，樣形啊。𠊎講，自家去買下，去布頭个地買鏡，買鏡了，去開沙龍以後，剪人家个毛毛啊，強曉，佢講。該之時又講到袂吹過个講，該盤啊，這車行个兩三隻樣啦。該盆呢，一隻盆，洗衫褲个水頭一隻，用个kompor學，往擺吂有了kompor gas个，有了又出了，自家無本事買啊。你講个，自家rintis下了，愛買時，都當早啊，當早，該早當𠢕會生氣，𠢕理會講啊，親像該水醃鵝當來樣啦。親像該水醃鵝當來啊。Jadi係做，𠊎做事你有賰哦，有成知成兩三條咯。都帶去山口洋買个剪刀啊，往擺剪刀會貴啊，一支八百零千啊，你下擺正兩三百千啊。Kadang往擺kan吂有恁多了online啊，自家買東西哇，本錢本人家扣都扣自家毋知个樣啊。該話係來剪刀一支𠊎買八百七千，最便宜个。有到條零條零條零个啦。Jadi都有當過有開salon我講到。Jadi自家kan吂有無fit，吂有無fit時，𠊎想做買吼，你這kampung你得講到啦。愛買了𠊎都託銀團啊，託銀團啊，kawan，去託銀團，拿個籠包啦，這老像𠊎做一條konten樣拿個籠包啦，擺去巴等。都託銀團，一禮拜日託幾鐳啊？託百四千，三百七千，這樣過个日子喎。Jadi𠊎老婆个salon緊開都緊鬧，緊開緊鬧，緊開緊鬧，都盡多人喎。盡多人時，都留去有鐳啊，留去有鐳啊。該隻時候𠊎姆有个搬上頭房哦，佢放下一趟無fit分𠊎，都Supra車啊。Jadi自家乜有騎上騎下都少kan，一山都尋死做呐，都無講屋下得尋銀團哦那了，無講割銀哦那。做事轉，做事轉啊了，你知做麼个啊？做个家長阿當啊，搭好多年了。該家長阿當啊咧，你翹翹啥咧，你苦苦啥咧，該時候救人个命嘛。你買个剃頭，該剃頭咧，你來抹殼个，抹了你煮个湯水，來摻啊麵粉啊，來煎啊咧，落去台肚个啊。往擺1000盾，1000盾來買，𠊎搭一下搭百個toples啊。有兜有人還，無還𠊎鐳，有兜有个招个樣啊，佢無還个時過少啦，佢無還个毋會睬佢，佢無還个𠊎等佢啦，樣个啦。Tapi𠊎無法答分佢，𠊎無法答分佢生啊，佢還到佢第二盒个，佢頭啊抽了个啦，佢無還咯，佢第二toples啊，答分佢吧，佢有个還到一滴，樣還到一半咯。佢个鐳啲兩半用忒了，biasa那下resiko做頭路吼。𠊎有个毋會睬佢，karena𠊎想到了，該至少𠊎想到了，你100隻toples啊，kalau係講20隻人啊，該人毋愛吧，𠊎吧，試著無相干分佢了樣。𠊎就理煞頭路吧，還曉靠靠行樣了。𠊎狂做，本來做滿2年咯，做到都賰起有鐳啊。賰起有鐳个債務緊係還，緊係還啦，都格格離開買，離開哪都愛買哦啊。離開哪愛買？𠊎問佢買幾多鐳，佢講買30零條。𠊎都靠風買離開哪啊，買離開哪，運煞个屋都還有滿2年啊。該隻時候啦，該隻時候𠊎試著，才生20零歲啦，生20零歲，20零歲樣啦。𠊎都想買車頭啊，買車頭啦，買車頭，都開了bengkel咯。欸，santai lu。Hah? Oh. Itu nggak lama lagi selesai dia. Saya tetap selesaikannya. 都想開了bengkel咯dia。Hanya買六皮生dia。Omong kosong itu tanah yang Apanya? Sampai sini. Dan nanti dari tepinya situ akarnya lagi. Itu yang itu nanti dari atas di sana. Tahan, kau belum tidur ya? Aku lihat mereka masuk. Siapa? Mereka lampu. Oh, mereka ngumpul situ kah? Minum kah? 這個分垃圾來啊，該樣來講。Kamu itu bisa suka. La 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 la. La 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 la. Ramai orang mana ya? Orang ramai-ramai tu. Ada band ya kata mereka? Ada band kah? Tak, tadi mereka bilang ada band. Cuman entah di mana. Nonton band pun malas dah. Lain dulu ya. Saya dah termasuk dah berapa tahun ni ndak pernah nonton band. Sama. Saya nyantai-nyantai minum dengan mereka. Iya. Mereka nyantai situ, mereka aman. Aman, Ramli. Apik. Robert juga. Mereka nyuruh minum, saya dah, main dah minum sini. Kau tidak minum kan? Hah? Kau tidak minum kan? Kadang kalau capek banget, tinggal tiap malam sih. Sampai di sini ya semuanya ya.